Mi khatpeuh Jesu tawh a kipawl ciangin mi thak suak hi. A luinate kikhelin a thak a piang zo hi. Korintu nihna a lian 5 a neu 17 ah na ci a. Tua ahih manin ah zuau thu in a suksiatsa na nuntakna uh, i nuntakna panin kikhelin ci-in ah nung nipi in ah Lai Siangtho sinna etna i nei khin a, eimau zuautopna thu hi masa loin Adam le Eva a na khem tua mizuaupa, mikhempa Satan khemna in a suksiatsa i nuntakna. A taktakin ei a kizuau nuam lua hi lo, a kihehheh nuam lua zong hi masa lo. A zong zuau kha zel, heh kha zel. Tu pek panin ah tua Satan in ah hong susia khin ahih manin, tua mizuaupa in hong susia mawk ahih manin ah, a zongin tun Jesu tawh kipawl ta ahih manin tua a zuau thei, nidang a awlmawh, a awlmawh lo pen, nidang pen tua Jesu tawh i kipawl ma-in ah zuau a hiang awlmawh se lo, a mawh kei, heh kei, a hiang awlmawh se lo, a hi ding mah ngaihsun lo. Hukna tuamtuam om hi ci-in ah nung i za khin a, guta hang a, ahi zong a hi ding man i tuah lel a, ahi zong Topa Jesu tawh i kipawl tak ciangin hi kei deuh ei cih kiphawk theihna Kha Siangtho in ah hong kiphawksak ahih manin ah, tua hangin ah tua Topa Jesu tawh i kipawl tak ciangin ah damdam in ah mi thak suak a, a zuau theite zong damdam in hong zuau nawn lo a, a heh theite zong damdam in hong dik zaw deuh a, cih ciangin ah i phawk a, a le ni hong khan cin maw? Hong dik zaw deuh a cih ciangin ah a gu theite zong gu nawn lo in ah hanciam zaw deuh hi cih thum. Topa Jesu tawh i kipawl tak ciangin ah i nuntakna a kikhel zia le nam thum nung in ah kigen khin a. Tutung in ah Efesa a lian 4 a neu 29 panin ah 32 dong hi-in, a masa in ah 29 le 30na kisim khawm thei leh sim khawm ding hi hang. Efesa lian 4 a neu 29 sim khawm ni. Na kiho uh ciangin, tua ciang sim khawm ni. Tua i simna munah i kiho ciangin ah, i khat le khat i kizop ciangin bangci kizop ding cih. Nidang in ah a khel a vet in ci ni, kikona tuamtuam khawng i zatte tu in ah zang nawn loin ci bang ahi zongin ah, a Manglai khat ah corrupted conversation, i conversation, i kihonate pen kisiacip ta ahih manin, tuate, tua kisiacipte zong damdam in ah Pasian in hong puahtosak hi cih hi in ah, tua kihonate hangin ah khat le khat, pasal in a zi a hona panin ah a lem lo khat om ahih manin a zi dah in ahi zong, a zi in a hona pen a pasal in lem pha lo in a pasal dah in ci zongin, i kihona panin ah khat le khat kidahsak, kilungnuam losak hang a, ei mihing bek hi lo in ah, tua Pasian ta i hihna, Topa Jesu tawh a kipawl i hihna, hong kiciaptehna Kha Siangtho mahmah zong na dah hi, ci-in ah hih Lai Siangtho na gen. A taktakin ah, ei tawh a kisai khol lo mi khat i pau pen kilim ngaihsun khol loin, hehna dahna zong kingaihsun khol lo a, i dah deuh, i heh deuhte pen i it penpen nu, i it penpen pa in a kam panin i lamet loh kammal hong lawh tak ciangin, i lamet loh kammal tawh hong hopih tak ciangin, kiheh, kidah, kithangpai hi. Kha Siangtho in hong it mahmah ahih manin, ama it zah in ah i it zawh loh tak ciangin, ama it bangin ah mi khatpeuh i it zawh lo a, i heng hong ciangin kammal zat i kidop loh tak ciangin Kha Siangtho na dah hi ci. A genna hi a zomin sim ni. 31. Kimuhdahna, hehna, thangpaihna, kitotna, kikona, kilungsim neihna khempeuh beisak unla. A zom ah, khat le khat kihehpih in lungsim nem tawh na kiho zaw unla. Khrih hangin Pasian in note mawhna hong maisak mah bangin khat le khat na mawhna uh na kimaisak ta un. Topa'n tanchin in thupha piaksak ta hen. Hih a tungah zah beisa kalah zawkna, hehna le guktakna hi in ah, tua ni lai gensa i kam kihona ah, kampauna ah, kam guk, pawlkhat in bang e, nelgawi ci zong zang e maw. A kam a aw bang nem mahmah napi a guh mahmah pawlkhat om. Tua zong genna hi in ah, tua tawpna pen ah kimuhdahna, hehna, thangpaihna, kitotna, hih teng khempeuh gawmkhawm in ah thangpaihna ci ni. Thangpaihna pen inn lamah mei nitak i lut ciangin ah mei phual, zingsang ciangah mei a kitawh kibaih nading ah vut tawh mei amte i phual, i sel, i buh bangin ah hehna thangpaihna, hehna pen na kibukbuk, na kibukbuk a tawpna ciangin ah i theih loh kal in thangpaihna na suak ahih manin ah tua thangpaihna pen khat le khat i kal ah i mai a tai pong hangin ah a tawntung in i zopna nuam thei lo. Nidangin ah, nidangin ci ni a, a hun thei nawn lo ka hih ciangin ah Tedim khua ah lai khat hong suak in ah, bang hangin a kitawmte kinai mahmah napi in ah a kitot uh ciangin awm au au uh hiam? Ci hi. Na kimat ciangin ah kitawm in ah i kha awm hi. A beng um tuak kitawm hiam ci. Hi lo hi. A mi a kinai mahmah, a lungsim uh kigamla lua ahih manin ah, a lungsim uh kigamla lua lai ciang a le khat a kizak khop nading ah a awng uh hi ci hi. Tua bang khop i tun hun pen hehnate damdam a, a na kikholkhol ciangin thangpaihna a na suakte ahih manin ah, Topa Jesu tawh kipawl ta ahih manin tuate zong damdam in ah Kha Siangtho huhna tawh beisak in ah, siangsak toto in ah, a tawpna ah khat le khat na mawhna uh na kimaisak un. Bang hang hiam cih leh Pasian mahmah in zong note mawhna maisak hi ci. Tua Topa na minthanna ngah ta hen.